Maˇ dawˇ law ve lehˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ lo la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Chaw yaˇ htaꞈ ponˬ k'o, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˇ hkawˇ ceh yehˇ leh te hpanˍ taˍ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, chiˇ mvuh keunˍ ve htaꞈ g'a cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ haꞈ leh te hpanˍ taˍ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, a shu yawˇ ve a loˍ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ suh kuiˬ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a nyi mawˬ hk'a na g'a leh haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la taˍ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ, tawˇ yaw laˇ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, te laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ga laˇ ve pa taw, nawˬ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui piˇ daꞈ jaw tuˬ yoˬ le. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn choˬ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, zuhˬ jaˇ ve pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ tawn htaꞈ maˇ g'awˬ le. Ka naˉ ehˉ 11 te leh 24 hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ g'awˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve kanˉ htaꞈ te biˇ la tuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e cawˬ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ le. Tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi tehˆ maˍ laˇ ve ceh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ shaꞈ jaˇ leh chi hk'e a naˍ maˇ cawˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ guiˇ ve cawˬ le. Oˇ hk'e te shiˍ toˇ guiˇ laˇ ve, shiˍ toˇ guiˇ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ gaˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ leh yawˇ hui htaꞈ shiˍ toˇ chehˇ ve, yawˇ hui htaꞈ tawˇ yaw maˍ piˇ chehˇ ve, hto maˍ piˇ chehˇ ve chaw chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, chaw kaˬ lo yoˬ-ehˍ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ, oˇ ve chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve k'oˆ ve, maˇ heˆ Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ piˇ ve k'oˆ ve, chaw kaˬ lo yoˬ-ehˍ k'oˆ leh, awˬ ti juˆ maˍ ve k'oˆ ve le. Oˇ ve kaꞈ tawˇ pa haˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e leh awˬ ti cawˬ leh dawˆ pehˍ ve awˬ ti, oˇ hk'e chaw hk'awˇ dawˆ ve hk'e le maˇ heˆ ve naˉ. Hk'e k'o chi kaꞈ tawˇ pa haˉ k'oˆ ve k'o, chi pa taw tawˇ pa haˉ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve tehˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve chaw moˍ lonˉ geh chehˇ taˍ ve Hpaˍriˍsehˇ hui, Saˍduˆkehˇ hui, ngay ngay k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ cawˇ leh venˇbaˆ g'aꞈ taˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e venˇbaˆ g'aꞈ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te venˇbaˆ yaˇ geh awˬ chawˇ te ve le. Aˬ htoꞈ ma te venˇbaˆ yaˇ geh chehˇ ve le. Hk'e maˇ te cawˇ neˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh hk'e maˇ te cawˇ le k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw cawˬ ve chi maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ htawˇ leh maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ dawꞈ e law k'o, neˬ maˇ awˬ to kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve chi hk'e te shawˍ ve k'o le. Mawˇ htiˇ venˇbaˆ cawˬ ve chaw htaꞈ nawˬ dawꞈ leh htawˇ leh venˇbaˆ cawˬ ve chaw geh chehˇ law k'o, nawˬ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve oˇ hk'e k'oˆ ve awˬ liˇ cawˬ ve k'o, chi pa taw leh Yeˍsuˆ oˇ hk'e chehˇ laˇ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh chi hk'e k'oˆ toˇ chehˇ ve, k'oˆ piˇ chehˇ ve, venˇbaˆ taˍ piˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw Yeˍsuˆ yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, chaw chi ve teˇ g'aˇ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Yawˇ laˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ca kanˉ ca te biˇ la ve le tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw teˇ g'aˇ yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ piˇ yoˬ. Yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ nyi teˇ g'aˇ chi awˬ pa geh g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka pehˬ yuˬ ve leh, yawˇ te gaˇ ve, yawˇ ve taˇ pehˬ awˬ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ aˉ hk'aw chehˇ leh, awˬ pa hkawˇ hk'a dehꞈ na leh yehˬ hk'aw k'a hk'aw kanˉ hk'a dehꞈ te leh, awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leh oˇ hk'e te ve awˬ lawn tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ choˬ kaˬ lo tehꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ e leh, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ miˬguiˬ mvuhˇ naw hpanˍ htaˇ Aˍdanˍ Eˇvaˆ hpanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ e shaˍ oˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw le. G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaˆ hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Teˇ ceuˬ le le nawˬ hui caˇ hpehꞈ, nawˬ hui te hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hko k'aw ji cawˬ ve iˉ shiˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve fuiˍ pehˬ daꞈ g'a ve iˉ shiˍ oˇ ve teˇ cehˬ taˇ caˇ mehˍ, taˇ htawˇ mehˍ tehꞈ, G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ piˇ a ve le. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ a ve, oˇ ve caˇ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, awˬ caˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha taˇ caˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve chi, nawˬ G'uiˬsha hkawˇ na laˇ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ a loˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ shiˍ daꞈ, shiˍ puiˉ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve leuˆ yuˬ a laˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Aˍdanˍ Eˇvaˆ chi hk'e te piˇ ve k'oˆ ma tawˇ hkawˇ le. Awˬ liˇ chi hk'e te piˇ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha hkawˇ na ve awˬ maˇ te gaˇ k'oˆ ve, taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve chaw maˇ na gaˇ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ caˇ gaˇ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te gaˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, Aˍdanˍ Eˇvaˆ chi G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ leh iˉ shiˍ ve htaꞈ caˇ ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ na, ngaˬ te gaˇ ve hk'e le te a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le. Aˍdanˍ Eˇvaˆ chi G'uiˬsha nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ na, nawˬ taˇ te k'oˆ ve ngaˬ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te a. Nawˬ taˇ caˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ caˇ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve tawˇ hkawˇ, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aˇ tawˆ la chehˇ ve. Chi pa taw leh chaw yaˇ venˇbaˆ hpehꞈ la ve, venˇbaˆ tawˆ la ve chi oˇ kaˬ lo gaˬ la ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo kaꞈ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Chaw chi ve teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ chi, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ pa geh chehˇ leh kanˉ te leh, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ te leh, kanˉ hkeuꞈ ve chi hk'e le ve awˬ pa hkawˇ na leh chi hk'e te k'oˆ ve chi yawˇ maˇ te gaˇ. Chi pa taw ngaˬ te gaˇ ve hk'e le ngaˬ ca te le, ngaˬ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ ka peꞈ aꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, yaˇ paˍ chi le. Chi pa taw leh awˬ pa kaꞈ nyi ma daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ suh sheˍ kaꞈ awˬ shiˉ awˬ ka pehˬ piˇ ve yaˇ paˍ chi. Chi pa taw yaˇ paˍ chi awˬ shiˉ awˬ ka g'a laˇ ve pa taw leh, yehˇ tuˬ hpu shi g'a laˇ ve pa taw leh, nawˬ hkawˇ ngaˬ maˇ na-oˬ. Ngaˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'e le ngaˬ g'a-oˬ ve pa taw, ngaˬ te gaˇ ve hk'e le ngaˬ ca te tehꞈ, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve. Chi pa taw leh yawˇ ve mawˇ jeˬ pfuhˇ ve leh, veuˇ kuiˬ teˇ tiꞈ lo k'ai leh yawˇ ve hpu yehˇ g'a kuiˬ awˬ yehˇ leh yawˇ ve taˇ pehˬ awˬ yawˇ te gaˇ ve hk'e le, yawˇ ve a loˍ yawˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve lehˬ venˇbaˆ te ve awˬ liˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve htaꞈ maˇ na gaˇ ve, G'uiˬsha te k'oˆ a ve htaꞈ maˇ te gaˇ leh a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Chi pa taw leh, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e te k'ai ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, chaw yaˇ chi awˬ G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te cawˇ ve chi awˬ baˬ leh, a shu yawˇ te gaˇ ve a loˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve, mehˉ k'ai chehˇ ve chaw cawˬ maˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e le mehˉ k'ai yaꞈ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ nyi ma k'awꞈ pa leh Awˬ pa geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ kanˉ chi ve teˇ maˬ ca te la ve tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ tawˇ pa haˉ chi hk'e te maˍ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai chehˇ ve, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ taˇ k'oˆ mehˍ laˇ, Hkriꞈ yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve, bon maˇ te-o ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ ve. Chi hk'e le ve htaꞈ, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ mawˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ mawˬ leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha loˍ ve, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh chi hpaˇ oˇ hpaˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to teˇ g'aˇ le le ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve chi ve mehˉ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ ve chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ heꞈ chi ve teˇ hpaˍ tawˆ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw maˇ chaweh maˇ chaweh k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la g'a law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Caˉ leh, yaˇ paˍ chi ve teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ hpfuhˆ gaˇ hpfuhˆ leh Awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la ve chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ chi hk'e ceh te ve pa taw leh, venˇbaˆ ca hpehˇ piˇ maˇ g'a-oˬ le. Ngaˬ ca ve chi ma ma hkeuꞈ leh, chi ma ma hkeuꞈ leh, hpu shi chi ma ma ca g'a ve chi htaꞈ yawˇ yuˬ leh teˇ hkui tiˉ hk'e ceh te kaˇ baˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ ca hpehˇ piˇ maˇ g'a k'oˆ leh, awˬ pa chi chi hk'e k'oˆ a ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui maˇ mawˬ le. Awˬ pa chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yehˬ hk'aw tawˆ e ve chi htaꞈ k'awꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ law chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha htawˇ kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ k'ai peuˬ ve, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ k'ai ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ law chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ lawˬ. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve lawˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ lehˬ G'uiˬsha hpehˇ laˇ maˇ g'a taˍ lawˬ dawˇ leh, nyi ma luˬ leh maˇ hpfuhˆ k'awꞈ la ve taˇ te. G'uiˬsha maˇ hpehˇ laˇ g'a ve maˇ cawˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh ha lehˬ ha k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve caˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve ka naˉ 25 k'awꞈ taˍ k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ heh hk'aw kanˉ te chehˇ ve k'awꞈ la leh, yehˬ paˇ lo gaˬ la htaˇ, yehˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ lehˬ pawehˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw maˇ loꞈ e leh awˬ htaꞈ paˉ ceh chehˇ leh awˬ ceˬ teˇ g'aˇ kuˬ leh na nyi ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le yehˬ hk'aw le. Oˇ nawˬ nyi paˍ hpu shi pehˬ piˇ leh awˬ shiˉ awˬ kaꞈ pehˬ piˇ leh pfuhˇ taˆ k'ai ve, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a leh, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ kaˆ chi kaˇ kuˉ te k'awꞈ la leh nawˬ pa ha lehˬ leh, hti caˇ hti dawˬ te chehˇ ve nuˇ paˍ ehˉ dawˆ leh hk'e te, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ uiˍ chi ve teˇ g'aˇ nyi ma zuhˆ leh aˉ hk'aw maˇ loꞈ e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ ca te la te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ geh k'ai leh maˍ piˇ hto piˇ leh venˇbaˆ yaˇ oˇ teˇ g'uiˬ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve k'awꞈ hpehꞈ la ve chi htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ ma te awˬ chawˇ te ve le. Nawˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ yoˬ chi hk'e law k'o, nawˬ lehˬ daꞈ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ piˇ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ le, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'e leh awˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ kaꞈ nyi maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw geh k'ai ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ laˬ ve chi awˬ hk'e leh maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ ve taˇ pyawˬ te k'ai ve kuˬ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve k'o, oˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve G'uiˬsha ha lehˬ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ chehˇ ve tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le, nawˬ oˇ hk'e te ve maˇ daꞈ ve, oˇ ve venˇbaˆ yaˇ yaꞈ piˇ hk'aw ve venˇbaˆ hk'aw hk'aˬ hk'e te suh g'a yaꞈ piˇ nawˬ daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw ceh chehˇ cawˇ tehꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve chaw leh awˬ viˉ paˍ chi awˬ hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ chaw, Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e le ve a shuˍ ve k'o, chi pa taw leh, awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ nyi paˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ, awˬ pa chi awˬ viˉ paˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ a ve nawˬ ve yoˬ. Nawˬ nyi paˍ awˬ hk'e leh suh ve k'awꞈ teꞈ la ve hk'e yoˬ, mehˆ ve k'awꞈ mawˬ la ve hk'e yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ geh hti caˇ hti dawˬ te piˇ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, awˬ hawˉ k'awꞈ ka naˉ 33 maˬ k'awꞈ ca cawˬ la laˇ maˇ heˆ kaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ htehꞈ leh, chi hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw, awˬ viˉ paˍ htawˇ awˬ pa geh ha lehˬ ha k'a aˉ hk'aw k'oꞈ e leh hti caˇ hti dawˬ te ve yoˬ k'oˆ laˇ law k'o tuˬ awˬ hk'aˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ geh awˬ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ teˇ geh ca pawˇ maˇ g'a ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ cawˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ chi aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ e-oˬ le, hoˉ kaˬ lo ceh chehˇ ve nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve le. Ngaˬ k'o nawˬ aˉ chi ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ dawˆ la jaw k'oˆ leh beuꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a leh awˬ nyi paˍ geh maˇ pawˇ ve maˇ k'oꞈ e ve. Law k'o Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ chaw k'oˆ venˇbaˆ yaˇ geh maˇ pawˇ leh maˇ chehˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ daꞈ kehˬ ve chaw chi hk'e shawˍ ve haꞈ pa taw leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi chi hk'e te tehˆ maˍ leh Yuˇdaꞈ chaw aꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui aꞈ chi hk'e te k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve nyi ma heuˆ tuˬ ve awˬ lawn chi hk'e te hto maˍ piˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chi ve aꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e henˇ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa geh chehˇ a ve chaw le, awˬ pa ve a loˍ aꞈ maˇ na g'a ve, awˬ pa ve a loˍ aꞈ maˇ shiˍ ve chaw, awˬ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lawˬ tehꞈ chaw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ-aw lehˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ hk'e yoˬ. Shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve, a shu awˬ to daꞈ ve, a shu awˬ to cheuˬ peuˬ ve tehꞈ shawˍ chehˇ ve cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ oˇ hk'e le maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa geh chehˇ a ve kaꞈ, Ngaˬ nawˬ geh chi maw maw chehˇ leh kanˉ chi hk'e te leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ ponˬ leuˉ leh chi hk'e cawˇ caˇ te laˇ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ ve aˉ chi ehˉ teˇ hkeh kaꞈ nawˬ maˇ dawˆ laˇ jaw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ pa venˇbaˆ taˍ ve, awˬ pa ve a loˍ, awˬ pa ve dawˇ law kuiˬ, awˬ pa ve dawˇ hk'aˇ na maˇ g'a ve awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ pa geh chehˇ a kaꞈ, awˬ pa geh chehˇ a ve chi yawˇ vuiˇ kuiˬ maˇ k'ai, yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ hpfuhˇ hpaw e yawˇ awˬ nyi paˍ hk'e le maˇ heˆ. Awˬ pa geh chehˇ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ yaꞈ nyi awˬ pa ve a loˍ htaꞈ na maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Liꞈ hpu g'aw jaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh jaˇ, bon yehˬ k'ai jaˇ, bon kanˉ te jaˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na maˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve htaꞈ maˇ na g'a leh, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ ve maˇ lehˬ maˇ mehˆ k'ai mehˍ leh, awˬ pa mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ tawˆ k'ai awˬ viˉ paˍ chi hpaˇ hk'e le, kanˉ lehˬ te chehˇ a ve te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa ve a loˍ htaꞈ maˇ na g'a ve, awˬ pa heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ peh jaˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ha lehˬ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ hui a yiˇ maˇ te, maˇ na g'a, maˇ ca dawˇ nyi gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh le, yuˬ tiˍ leh te chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ awˬ chehˇ ve a, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui ha lehˬ leh ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ha lehˬ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi hk'e te shaw hpoˆ leh bon lawˬ tcuh laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Oˇ ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, oˇ ve ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi maˇ oˬ ve Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi hk'e le ve htaꞈ maˇ ca le. G'uiˬsha awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ shaw hpoˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chi pa taw leh ngaˬ hui dawˇ law ve, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve chaw oˇ kaˬ lo laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai laˇ law k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ la leh uiˍ la leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve chi haˍ ve mehˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hk'e yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ leh teˇ nyi le le Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le ngaˬ awˬ hk'aw, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te leh, G'uiˬsha-oˬ, chi ve kaꞈ awˬ bon naꞈ, G'uiˬsha oˇ ve kaꞈ awˬ bon naꞈ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ te mehˍ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e k'ai ve k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e k'ai ve le le, Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e cawˬ ve. Ngaˬ hui te a ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ k'o, G'uiˬsha te k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha te k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ, awˬ bon piˇ a k'oˆ ve chi hk'e le k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ a ve k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui na maˇ g'a. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui te gaˇ ve ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ maˇ te laˇ mawˬ dawˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma k'awꞈ zuhˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi yaˇ paˍ uiˍ chi ve teˇ g'aˇ awˬ nyi paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh, yawˇ maˇ ha lehˬ. Awˬ pa te piˇ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ ha lehˬ. Awˬ pa geh chehˇ ve chi, yawˇ ve awˬ nyi paˍ mehˉ k'ai ve, yawˇ ve awˬ nyi paˍ yehˬ hk'aw tawˆ e ve chi ve htaꞈ awˬ pa dawˇ law jaˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ la tcuh gaˇ jaˇ chehˇ ve, suh la ve htaꞈ hkiˉ ve awˬ pa awˬ hk'e leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ heuˆ g'aˇ jaˇ ve, nyi ma k'awꞈ pa tuˬ ve htaꞈ awˬ pa dawˇ law ve, oˇ ve lehˬ awˬ pa ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ ca na g'a taˍ-oˬ ve, cehˇ kaꞈ a yeˇ maˇ ca te-oˬ, maˇ kaꞈ maˇ ca hpfuhˆ dawˇ nyi-oˬ, maˇ kaꞈ maˇ ca na nyi-oˬ. Ngaˬ pa-oˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te ve le, nawˬ nyi paˍ chi k'awꞈ la ve htaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ a ve le, chi hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ le, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te ve le k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ awˬ pa venˇbaˆ taˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo chehˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ to k'oˆ chehˇ ve, chaw chi ma ma mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Awˬ pa aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Ngaˬ hui ve Awˬ pa aˬ htoꞈ ma ha lehˬ ve le. Ngaˬ hui ve Awˬ pa ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ viˉ paˍ lonˉ chi ve teˇ g'aˇ hk'e le, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, Awˬ pa ha lehˬ ve kanˉ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ te mawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ k'ai ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ha lehˬ leh dawˇ law ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha paˇ lo k'awꞈ chehˇ a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve a loˍ na maˇ g'a leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ te tcuh gaˇ ve htaꞈ maˇ na g'a leh maˇ shiˍ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh cawˇ caˇ leh te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e cawˬ ve tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ fawˆ mehˍ piˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha chi hk'e g'a te ve awˬ liˇ hk'aˇ, chi hk'e g'a cawˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ, chi htaꞈ maˇ te cawˇ k'o chi hk'e hpehꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ liˇ hk'aˇ teh leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw yawˇ ve ve chaw awˬ hk'aw nyiˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˉ lawˉ ca leh, oˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tiˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a dawˇ leh te chehˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi, G'uiˬsha chi hk'e te piˇ k'o G'uiˬsha nyi ma sha tuˬ yoˬ, G'uiˬsha oˇ hk'e te piˇ k'o G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ yoˬ dawˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ leh, G'uiˬsha te maˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ e shaˍ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ a leh, G'uiˬsha ve aˉ po k'o bon yehˬ nyi a nyi htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ. Yawˇ chehˇ ve yehˬ k'o daꞈ jaˇ. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ aˉ po k'o bon yehˬ k'o maˇ daꞈ law. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ daꞈ jeu te g'a k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Daˍviˆ chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve chi ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e leh maꞈ te jaˇ ve pa taw, suhˆ ca hpoˆ, awˬ hk'eun ca hpoˆ aˉ piˇ ve hpehꞈ-aw. Bon yehˬ awˬ hk'e leh nawˬ yaˇ paˍ te tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Daˍviˆ G'uiˬsha bon yehˬ te piˇ-a k'oˆ leh, Hoˇ, cawˇ jaˇ ve yoˬ, nehˬ haˆ te laˇ cawˇ ve, bon yehˬ lonˉ te laˇ cawˇ ve, ngaˬ a lo chi hk'e k'oˆ hk'e k'o, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ te-a k'oˆ kaꞈ nawˬ maˇ heˆ sheˍ te tuˬ ve k'oˆ ve. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kanˉ te-a k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh, yawˇ ve a loˍ maˇ heˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te-a k'oˆ ve chi G'uiˬsha ha lehˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ htawˇ, ngaˬ huiˉ ma te leh maˇ g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ na g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hpanˍ ve pa taw yawˇ shiˍ ve, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh te puiˉ te hpehꞈ ve yawˇ shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ huiˉ ma te g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ nyi ma pfuhˇ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh nawˬ yawˇ hkawˇ na leh te ve law k'o, G'uiˬsha chi awˬ ha lehˬ ve k'o, haꞈ yuˬ ve k'o, ha lehˬ ve k'o, haꞈ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te-a le, te piˇ-a k'oˆ ve chi, awˬ liˇ hpehꞈ ve hk'e le ceh te leh te piˇ-a k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ mehˆ mehˍ le. Aˍbeˍlaˆ leh Kaˍiˉnaˆ awˬ lawn ngaˬ hui na nyi sheˍ. Aˍbeˍlaˆ kaꞈ G'uiˬsha tuˉ taˇ ve yoˬ k'o, Kaˍiˉnaˆ kaꞈ G'uiˬsha tuˉ taˇ ve yoˬ k'o, awˬ kuiˉ awˬ behˬ yuˬ laˇ leh tuˉ taˇ maˇ k'oˆ k'o, Kaˍiˉnaˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ Kaˍiˉnaˆ kaꞈ G'uiˬsha tuˉ taˇ piˇ-a leh G'uiˬsha chi nyi hk'aˇ suh piˇ, G'uiˬsha chi ha lehˬ piˇ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ ve leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve taˇ heꞈ maˇ cawˇ ve pa taw, maˇ daꞈ ve pa taw leh, ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ k'o, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ-a dawˇ leh G'uiˬsha nyi ma sha ve taˇ dawˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ huiˉ ma te ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ g'aꞈ ca leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'ai tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma ca leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve a loˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpfuhˆ k'awꞈ la ve awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ-oˬ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui chehˇ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ na maˇ g'a g'a te leh ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te guiˇ chehˇ ve le, ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te tuˬ leh a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ve lehˬ, baˬ tuˬ teh tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ te g'a ve, chaw yaˇ te tuˬ maˇ loˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ awˬ pon te laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ heuˆ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca caˆ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kawˆ tuˬ ve awˬ ceˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ yaꞈ la leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'oˍ taˍ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Chaꞈ chiˆ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ htaꞈ nawˬ ve a loˍ htaꞈ k'awꞈ ca mawˬ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve 30 pun 60 pun 100 pun nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.